Yo, ngale mini bibhizi ke sana i-1st of October 2024. Abanye abantu bebebhizi bethandana sana after bebekwi-cooking show ebizwa ngoba Ready Steady Let's Cook, something like that, with the hosta ngumushe besibabukele ke on Sunday. Umayeni Mseleku ke ongumama kaMpumelelo Mseleku naye ebepostile ipicture kaTerelo kunye noMpumelelo babe kula cooking show ke, so kwathiwa he hayi sana uVuyokazi ncedile ke abakhwelele because bengaqali ke ufaka ifoto enoTerelo umayeni phofu ke ngokuVuyokazi in the pictures angesabona nto enoTerelo, so that's why ke abanye abantu besithi hayi uncedile uVuyokazi ahambe azotsho apostwe unomtiritiri. uMpumelelo nonomtiritiri sana bakunye bayathandana kuyaphuzwana thina sibhizi mntakabawo zi-proof of payments uVuyokazi bayabhatala i-3,000 esingazaziyo noba ngeze pap health. Injezu. Wow. Good baby, impela wow cabangani uba bubhala le caption. Iqinda dakhe ngihlele ngibiza kanjani manje into. Bye guys. Baby what doing down? Yo, yabona esisibini should learn to read the room because sibhizi thina zi-screenshots, zi-voice notes, zi-proof of payments. Babhizi bona apha bayacula kumnandi kuyaphuzwana. Hayi thina into yabo bangakhe balinge thina basidike kaloku sana. They must read the room. Anyways, kanjena nicinga ntoni ngale video? Mamgobhozi uyabona kwivideo elandelayo. Bye.